Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ala ihsani wa syukru lahu ala taufiqihi wa amtinani wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah ta'ziman li sya'ni wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwani wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Jamaah salat Isya yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an begitu banyak memberikan kepada kita ilmu melalui jalur kisah. Kisah yang Allah Subhanahu wa taala beritakan di dalam Al-Qur'an merupakan sebuah kisah yang tidak ada sama sekali kedustaan di dalamnya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa man asdaqu minallahi haditsa." Adakah yang lebih jujur pemberitaannya daripada Allah Subhanahu wa taala? Semua kisah yang Allah Subhanahu wa taala beritakan di dalam Al-Qur'an adalah merupakan kisah yang di dalamnya terdapat lautan ilmu dan merupakan kisah yang paling terbaik yang terjadi di atas dunia ini. Ketika Allah Subhanahu wa taala memberitakan kepada kita dari kisah Nabi Yusuf, Allah Subhanahu wa taala menyatakan, "Nahnu naqussu 'alaika ahsanal qasas." Kami akan mengisahkan kepada kalian ahsanal qasas, kisah yang paling indah. Ketika Allah Subhanahu wa taala mengisahkan kepada kita kisah tentang Nabi Musa bersama dengan Fir'aun, Allah katakan, "Inna fi dzalika la'ibratan liman yakhsha." Sungguh yang demikian itu terdapat pelajaran bagi orang-orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Seluruh kisah di dalamnya terdapat ibrah, lautan ilmu yang sangat dalam. Allah Subhanahu wa taala dan antara kisah yang Allah beritakan kepada kita di dalam Al-Qur'an adalah kisah bapak kita Adam alaihi salatu wassalam. Di awal penciptaan Allah Subhanahu wa taala menyatakan, "Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun." Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa idh qala rabbuk." Dan ingatlah ketika Tuhan kamu berfirman kepada para malaikat, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Sungguh saya akan menciptakan di bumi ini seorang khalifah. Malaikat berkata, "Ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima." Apakah engkau ya Allah akan menciptakan manusia di bumi yang nanti mereka ini di dunia, di bumi hanya akan membuat kerusakan dan hanya akan menumpahkan darah? Allah Subhanahu wa taala menyatakan, "Inni a'lamu ma la ta'lamun." Sungguh saya mengetahui apa yang kalian tidak ketahui. Perhatikan ayat jamaah. Dialog percakapan antara Allah Subhanahu wa taala bersama dengan para malaikat. Allah katakan, "Sungguh saya ingin menciptakan khalifah di bumi." Allah katakan khalifah di bumi.
Jadi asal penciptaan manusia, Adam dicipta asalnya untuk di bumi. Pertanyaannya, ketika Adam alaihissalatu wassalam tercipta, kenapa Allah subhanahu wa ta'ala tidak langsung menurunkannya ke bumi? Bahkan Allah katakan, uskun wa zawjukal jannah, tinggallah engkau ya Adam bersama dengan istrimu di surga. Allah tidak langsung menurunkannya di bumi begitu tercipta, padahal Allah katakan, saya ingin mencipta khalifah di bumi. Malaikat berkata, akankah engkau menciptakan manusia yang nanti di bumi hanya akan membuat kerusakan dan hanya akan saling menumpahkan darah? Ucapan malaikat ini yang jadi pertanyaan, dari mana malaikat tahu? Padahal dia perkara gaib. Yang ketiga, ketika malaikat mengucapkan bahwa nanti manusia ini di dunia hanya akan saling menumpahkan darah, hanya akan membuat kerusakan, Allah subhanahu wa ta'ala tidak mengingkari ucapan malaikat. Allah hanya mengatakan, inni a'lamu ma la ta'lamun, saya tahu apa yang kalian tidak ketahui. Lihat kalimat, saya tahu, inni, sungguh saya tahu, inni a'lamu, sungguh saya tahu apa yang kalian tidak ketahui. Artinya jamaah, manusia asal dari penciptaannya memang dia dicipta asalnya di atas kezaliman, senang membuat kerusakan. Itu asal penciptaan manusia, memang penuh dengan kesalahan. Tapi lihat kalimat Allah, sungguh saya tahu apa yang kalian tidak ketahui, memberikan ilmu kepada kita bahwa di balik kezaliman manusia itu ada hikmah besar yang Allah subhanahu wa ta'ala inginkan. Adam alaihissalatu wassalam Allah turunkan ke bumi ketika beliau telah melakukan kesalahan. Ketika beliau melakukan kesalahan, di sanalah beliau berkata, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wahai Tuhanku, sungguh kami telah menzalimi diri-diri kami. Pengakuan terhadap kesalahan. Wa illam taghfir lana, jika engkau ya Allah tidak mengampuni kami, maka betul-betul kami akan termasuk dari orang-orang yang merugi. Dua hal, pengakuan terhadap dosa, dan yang kedua permintaan ampunan kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Setelah Adam melakukan ini, barulah Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, qulna hbitu ba'dukum li ba'dun adun, turunlah engkau ke bumi, sebahagian kalian dengan sebahagian yang lainnya akan menjadi musuh. Lihat kalimatnya, Allah turunkan beliau ketika beliau memohon ampun kepada Allah subhanahu wa ta'ala, menunjukkan kepada kita hikmah yang Allah inginkan dari kezaliman manusia. Yang Allah inginkan, bagaimana manusia memohon ampun kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Yang Allah inginkan dari kezaliman manusia, bagaimana terlahir ibadah besar, bertobat kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Adam turun dalam keadaan fitrah yang dibangun di atas kezaliman ini. Allah subhanahu wa ta'ala tidak mencabutnya. Karena itu Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan, kullu bani Adam khata', semua manusia pasti akan bersalah. Wa khairul khata'in at-tawwabun, tapi perhatikan, sebaik-baik yang bersalah adalah mereka yang bertaubat.
yang diinginkan. Jadi fitrah kita dicipta di atas kezaliman. Yang Allah inginkan dari itu, bagaimana kita bertobat dari kezaliman itu. Sampai Nabi SAW menyatakan, "Lau annal abda lam yudnibu," seandainya seorang hamba itu tidak melakukan dosa, la khalaqallahu khalqan, maka betul-betul Allah Subhanahu wa taala akan menciptakan makhluk yudnibuna, yang mereka akan melakukan dosa, thumma yaghfirullah, kemudian Allah Subhanahu wa taala akan mengampuninya. Itu fitrah kita. Terus terjatuh dalam kezaliman. Tapi ingat, yang Allah inginkan dengan hal itu, bagaimana kita mengangkat kezaliman itu dengan cara bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Perhatikan jamaah, bagaimana Allah Subhanahu wa taala menginginkan ibadah taubat itu. Bagaimana Allah Subhanahu wa taala menginginkan kebaikan kepada manusia. Lihat Yahudi yang telah mencela Allah Subhanahu wa taala dengan celaan yang sangat keji. Nasara yang mencela Allah Subhanahu wa taala dengan celaan yang sangat keji. Yahudi berkata, Uzair ibnu Allah. Uzair adalah anak laki-lakinya Allah. Bersamaan dengan itu mereka berkata, yadullahi maghlulah, tangan Allah itu terbelenggu, Allah itu kikir. Celaan kepada Allah. Demikian pula Nasara, mereka berkata Isa adalah anaknya Allah. Celaan yang besar. Tapi bersamaan dengan itu, besarnya celaan kepada Allah Subhanahu wa taala, tetap Allah katakan, afala yastaghfiruna, maka tidakkah mereka memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetap Allah Subhanahu wa taala ajak mereka, memanggil mereka agar mereka bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala dan memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Kisah Ashabul Ukhdud. Lihat kisah Ashabul Ukhdud yang Allah Subhanahu wa taala beritakan di dalam Al-Qur'an dalam surah Al-Buruj. Kisah di mana orang kafir membuat parit selokan yang kemudian mereka memasukkan kaum muslimin ke dalam parit itu, yang kemudian mereka membakarnya. Mereka buat parit yang dipenuhi dengan api, kemudian satu persatu kaum muslimin dilemparkan masuk di dalamnya. Padahal kemuliaan kaum muslimin jamaah di sisi Allah Subhanahu wa taala kemuliaan yang sangat mulia, melebihi kemuliaannya Ka'bah. Itu kemuliaan kaum muslimin. Lihat di surah Al-Fil, ketika Raja Abraha yang ketika itu berada di atas agama Nasrani, agama yang ketika itu berada di atas agama yang benar, berniat untuk menghancurkan Ka'bah, yang dimana Ka'bah ini dijaga oleh orang-orang musyrikin. Lihat, Ka'bah dijaga oleh orang-orang musyrikin yang mereka beribadah kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Abraha ketika itu berada di atas agama yang benar, datang ke Mekah untuk menghancurkan Ka'bah. Tapi lihat siapa yang Allah Subhanahu wa taala hancurkan dan siapa yang Allah Subhanahu wa taala selamatkan. Allah Subhanahu wa taala selamatkan orang-orang musyrikin. Yang Allah hancurkan manusia-manusia yang berada di atas agama tauhid ketika itu. Padahal yang dia inginkan menghancurkan Ka'bah, dijaga orang musyrik, ternyata Allah selamatkan orang musyrikin. Allah hancurkan Abraha bersama dengan pasukannya. Perhatikan kemuliaan Ka'bah. Seorang muslim kemuliaannya melebihi kemuliaan Ka'bah. Allah Rasulullah SAW menyatakan, inna dima'akum, sungguh darah-darah kalian, wa amwalakum, harta-harta kalian, wa aradakum,
kehormatan kalian. Haramun bainakum, itu haram di antara kalian. Ka hurmati yaumikum hadha fi baladikum hadha, seperti kemuliaannya pada hari ini, hari Jumat, di negeri kalian ini. Negeri di mana ketika itu? Haji Wada, di tanah haram, ada Ka'bah di situ. Rasulullah menyebutkan 3 hal: hari Jumat, Ka'bah, berserta dengan bulan Dzulhijjah. Nanti 3 berkumpul ini baru bisa menandingi kemuliaannya seorang muslim. Allah binasakan seorang muslim ketika itu untuk menyelamatkan Ka'bah. Perhatikan kemuliaan seorang muslim. Di Ashabul Ukhdud, mereka orang kafir membuat parit yang penuh dengan api, kemudian memasukkan kaum muslimin ke dalam parit, dibakar. Yang sampai Allah Subhanahu wa taala menyatakan, wa ma naqamu minhum illa ayyuminu billahil azizil hamid. Mereka orang kafir itu tidaklah menyiksa seorang muslim kecuali karena keimanannya kepada Allah. Jadi dia disiksa, dibakar karena keimanannya. Yang beriman dibakar ketika itu. Perhatikan seluruh negeri di tengah kaum muslimin jamaah, apa yang menjadikan mereka disiksa oleh orang kafir? Lihat Gaza terus menerus dihancurkan dengan sebab apa? Keimanannya. Berbagai negeri kaum muslimin disiksa, ditindas dengan sebab apa? Dengan sebab keimanan mereka. Tidak ada yang menjadikan sebab mereka menyiksa seorang muslim kecuali hanya karena keimanannya. Tapi bersamaan dengan itu, bagaimanapun kejinya mereka menyiksa kaum muslimin, Allah Subhanahu wa taala tetap menyatakan, innal ladzina fatanul mu'minina wal mu'minati tsumma lam yatubu. Sungguhnya orang-orang yang menyiksa seorang mukmin kemudian mereka tidak bertobat, Allah katakan mereka tidak bertobat. Ayat ini Allah Subhanahu wa taala tetap mengajak mereka agar mereka bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Luasnya ampunan Allah. Betul-betul Allah menginginkan kepada kita di atas kebaikan. Betul-betul Allah Subhanahu wa taala menginginkan kepada kita di atas nilai-nilai tobat. Sekarang cermati jamaah. Pernah Jibril datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jibril berdoa. Siapa berdoa? Jibril, malaikat termulia yang mengaminkan Nabi sallallahu alaihi wasallam, manusia yang termulia. Jibril berdoa, yang mengatakan amin, kabulkan ya Allah, adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mungkinkah doa itu ditolak? Satu dari doa itu, Jibril berdoa, raghiba an fi abdin, celaka betul seorang hamba, dakhala alaihi Ramadan falam yughfar lah, masuk padanya Ramadan tapi Allah Subhanahu wa taala tidak mengampuninya. Lihat kalimatnya, celaka betul seorang hamba, masuk padanya Ramadan tapi Allah tidak mengampuninya. Dari sini pahami bahwa yang diinginkan dengan bulan Ramadan, bagaimana kita keluar di bulan Ramadan dalam keadaan dosa kita telah terampuni. Itu maksud di antara hikmah Allah Subhanahu wa taala mengadakan bulan Ramadan, agar kita terampuni. Dan perhatikan kalimat Jibril, celaka betul besarnya keinginan Allah Subhanahu wa taala agar manusia berada di atas nilai ampunan, tapi Jibril berkata celaka betul dia kalau dia keluar dari Ramadan dalam keadaan belum terampuni. Padahal jamaah, ampunan Allah Subhanahu wa taala di luar Ramadan itu terhampar luas. Tapi Jibril berkata, dia keluar dari Ramadan dalam bulan Ramadan, khusus di bulan Ramadan dia keluar tapi dosanya tidak terampuni.
Jika di dalam Ramadan saja jamaah kita tidak bisa terampuni, maka bagaimana lagi nanti di luar Ramadan? Sampai Nabi SAW bersabda, "Man shoma Ramadan imanan wa ihtisaban." Siapa yang berpuasa di bulan Ramadan, hasilnya ghufira lahu, Allah akan ampuni. Man qama Ramadan, siapa yang berdiri salat di bulan Ramadan, hasilnya ghufira lahu, Allah akan mengampuninya. Itu yang diinginkan dengan Ramadan. Karena itu Jibril berkata, celaka betul orang ketika dia keluar dari Ramadan dalam keadaan dosanya belum terampuni. Lihat malam yang termulia, malam Lailatul Qadar, yang setiap muslim mengerahkan kemampuannya untuk mendapatkannya, untuk menghabiskan malam itu dengan ibadah. Yang malam itu, siapa yang beribadah di malam itu, maka ibadahnya lebih baik daripada 1000 bulan. Lebih baik dari 1000 bulan. Perhatikan kalimatnya, lebih baik. Artinya yang paling sedikitnya 1000 bulan. Lebih baik. Aisyah radhiyallahu taala anha bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, ara'aita in alimtu ayyu lailatin lailatul qadar?" Ya Rasulullah, bagaimana menurutmu jika saya meyakini bahwa malam ini adalah malam Lailatul Qadar? Ma aqulu fiha, apa yang saya akan katakan di dalamnya? Lihat kalimatnya. Yang bertanya Aisyah, istri Nabi sallallahu alaihi wasallam, istri Nabi, wanita yang Nabi sallallahu alaihi wasallam cintai, wanita yang betul-betul Nabi sallallahu alaihi wasallam menginginkan keselamatan kepadanya, wanita yang betul-betul Nabi sallallahu alaihi wasallam memiliki tanggung jawab besar terhadapnya, melebihi tanggung jawabnya kepada manusia yang lainnya. Keluarganya, istrinya, wanita yang beliau cintai, datang bertanya, apa yang saya perbuat? Nabi SAW tidak mengatakan solat sampai pagi, tapi bukan berarti tidak, tetap solat itu amalannya lebih baik daripada 1000 bulan. Cuma yang kita inginkan di sini, apa sebenarnya yang diinginkan dengan malam Lailatul Qadar? Nabi tidak mengatakan salat sampai pagi, baca Quran sampai pagi. Nabi SAW berkata, Kuli, ucapkan wahai Aisyah, Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anni. Wahai Rabbku, innaka afun, sungguh engkau maha pemaaf, tuhibbul afwa, engkau mencintai pemaafan, fa'fu anni, maka maafkanlah saya. Lihat, kapan itu? Malam Lailatul Qadar. Kalau begitu jamaah, yang diinginkan malam Lailatul Qadar itu, bagaimana pada malam itu kita mendapatkan ampunan Allah Subhanahu wa taala. Itu yang diinginkan. Karena itu jamaah, celaka betul yang keluar dari Ramadan dalam keadaan dosanya belum terampuni. Saat ini kita berada di ujung-ujung Ramadan. Perbanyak beristighfar, perbanyak memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, perbanyak bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita seluruhnya di antara orang-orang yang keluar dari Ramadan dalam keadaan seluruh dosa kita telah terampuni. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
istaqimu wa'tadilu sawu sufufakum. Lurus dan rapatkan shaf. Allahu Akbar. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن 7 سماوات وهو بكل شيء عليم. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على العالمين. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح ما تزكى وذكر اسم ربه فصلى
بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Assalamualaikum warahmatullah.
Assalamualaikum warahmatullahi